Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Ntawm no kuv yuav los piav pem txog lub yam ntxwv roob no na yom. Nram no nws yog tus txiv nees na. Tus no nws yog tus txiv nees na yom, ho ntawm no nws yog ib tug tub cab nees na. Lub looj mem twg los xij na, yog ob phab tom qab, ob phab txhiab zoo xwb na yom, cov no na yom. Yog piv xam tias muaj lub looj mem nyob yam li no, muaj tus tub cab nees nyob pem no na, lub roob no nws zoo yam li no na, ces tsis zoo siv na. Tus twg siv los nws tsis zoo na. Yog zoo li no no ces yog tus nees lawv tuaj tua yus na, yog ntaus tsov ntaus rog los yus yuav swb lawv na, ces yog tus nees los tawm tsam yus na. Yog zoo no na, tus tub cab nees no nws cab tus nees los tawm tsam yus na, mas tsis zoo na yom. Ho yog tias nyob rau ob phab es pais rau tim ntej, tus tub cab nees no nws nyob nrad, ho tus nees no lub taub hau no nws tsam mus ntawm nrad no ces yuav yog tus nees es muaj yeej es yuav pais ntaus tsov ntaus rog los yuav swb yus na, ces yus cov tub cov ki yuav pais ua nom ua tswv na. Ho yog tias muaj lub chaw nyob yam li no no ces yog thooj yam lub no no ces tsis zoo siv na. Ces yuav los piav pem no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau sib cog kawm xwb na yom. Ces qhov no thaij lub yam ntxwv no na, ces ntawm no yog yam ntxwv muaj, yog tub cab nees na yom. Ces yuav qhia no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau saib kev kawm xwb na yom. Ces nyob zoo nej sawv daws na, yuav muaj tsi nej kuj sau ntaub sau ntawv tuaj na.